pakidait sa tanan, pakidait sa kalibutan.
Thank you.
Pasalamat, Tribo Salomon! That was tribe number 5. Grabe, 3 tribes to go na lang. And we would have concluded our tribes competition for Iloilo Dinagyang 2024. Makita nato ng mga tribes, no? Nang-address sa mga
Sabong! Nagas
Salamat, Tribo Ilonganon! Grabe, Tribo Ilonganon. So much magic.
Bada Bukid Kasalamat, Tribo Sila. Viva Senyor Santo Niño! Viva! Viva! And of course, no, ato nakitaan ang ato mga 8 ka-competing groups sa ato tribe competition diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Tanan sila worthy mangin kampiyon, pero karon sa gabi, isa lang gid ang mangin kampiyon nato sa subong nga edisyon